5 di november na Convention Center. Y e ta, ja, nos ta contento cu nos ta back, manera tur hende sa cu na 2020 pandemia dal. Nos no tata por a organisa nos evento y nos ta haya cu estudiantenan di Aruba a perde, bo sa manera, aña inana pa haya informacion cu nan por a tuma algun decision pa nan futuro, tuma, bo sa manera, un escogencia, wak kico ta informacionnan di estudionan, programanan, bida di estudiantenan, tur esakinan cu nan haya perde aña na 2020. Pero nos ta contento cu nos ta back. Nos a haci un virtual fair durante nos ausencia in person, pero awokinan nos ta back in person. Dus nos ta spera cu estudiantenan ta bin masalmente. Si. Si, claro. Mi ta kere specialmente awor cu mundo ta cambiando, ta hopi importante pa bo ta super bon prepara prome cu bo tuma un paso asina grandi di, por ehempel, bay studia afo. Corecto. Y ja, nos tin opcionnan local tambe pa studiantenan cu no ke bay afo, cu bo ta studia local y bo ta bay haci, ban bisa, un exchange program, bo ta bay haci kalke programanan, haci un semester afo, dus bo ta haya eigenlijk, manera ta bisa na Ingles, the best of both worlds. Pero naturalmente nos tin hopi, hopi tambe institutonan cu ta biniendo di otro paisnan, no? Y esey ta esunnan di mas grandi cu nos tin, manera, por ehempel, Canada, Merca, Hulanda, naturalmente, cu mayoria di nos studiantenan ta bay. Nos tin di Latinoamerica tambe ta presente, Caribe, dus nos ruman isla Corsou, Boneiro, nan tur tambe ta presente y pa duna informacion na studiantenan pasobra e meta principal di Aruba College Fair Foundation ta pa logra un evento caminda studiantenan por echt bin haci nan preguntanan, wak un persona cara a cara, haci nan pregunta, haña un contesta, bo tin un siguiente pregunta, bo ta sigui haci. Y esey ta hopi importante pasobra tin biaha ya bo ta manda un mail, ya bo ta wak e persona contesta, bo sa, anto despues of bo mes ta bay busca bo informacionnan online, cu esey tambe ta yuda nos studiantenan hopi, Sigur cu si. Pero no tin nada mas valioso, no tin nada mas eficiente y no tin nada mas cu un studiante ta bay keda corda, ta si e echt e tin un conversacion cu un di e representantenan aki di afo. Dus den mi concepto anto, por ta mi ta un tiki, bo ta bisa mas manera mi ta partijdig, pasobra ja, nos ta bezig ta organisando, pero nos ta echt kere cu e contacto personal ta crucial pa un studiante por conversa y naturalmente tambe na mayornan cu bin cu nan tambe por nan tambe por haci nan pregunta. Aha, corecto, si. Si, no, mi ta kere berdad ta hopi importante, pasobra den un momento asina, den un conversacion, kisas bo a corda algo otro, like, hey, berdad, esey tambe ta importante pa mi sa, cu kisas den un email bo no lo logra No. mesun facil. Corecto, y hopi biaha tambe e reaccion di un studiante su cara ta yuda tambe e representante cu t'ey, pa bisa, segun mi e no a comprende mucho, of el a comprende miro bes, of bo sa manera e ta parce que kier un tiki mas informacion. Dus tur e, bo sa manera e body language. Si, e body language nana cu ta laga un representante wak y haya e sentimento di estudiante y tambe viceversa, no? Cu ora cu bo ta wak un representante tambe ta super entusiasta, so, bo sa, e por bende miho tambe y e por worde convenci tambe, bo sa, di cierto programanan cu lo por tin efo. Anto, no, pa mi, bo sa, e contact nana, mi ta spera cu estudiantenan haci probecho di dje. Pasobra nos evento ta cada pas un aña. Dus otro aña, ban bisa, por ehempel, nos no ta bay tine. Dus e ora nos ta echt spera cu studiantenan vooral den nan examenklas ta atende, pasobra ya nan ta e prome yama pa tuma nan decisionnan. Y tambe esunnan cu ta den nan penultimo aña, bo sa, prome cu e examenklas, cu ya cu jammer genoeg nan ta net cay den e periodo cu ya nos no ta bay tine otro aña, pero ora nan por probecha pa e aña aki, busca Haya nan informacion. Informacion, pa e ora nan por ta prepara pa e ora nan tuvo. Pasobra ya, el a wordo, a wordo haci un, bo por bisa un research, un investigacion, den cual cu a prueba cu studiantenan cu bin College Fair durante aña siguiente cu nan bay afo, tin menos. Chance cu nan ta cambia di estudio. Dus e ora e ta echt duna un balor agrega na e decision di e studiantenan. Cu versus, por ehempel, un studiante cu ta gewoon busca su informacion online. Cu mi ke men cu tambe ta E ta tin bon, su e ta bon, balor, pero pero e ta diferente. E ta diferente y tin hopi mas cu bo por puntra direct na un representante cu ta bo dilanti. Y e mayornan ta bo por haci e preguntanan cu por hopi biaha por ta nan ta mas concerni bo sa manera cu gasto, bo sa manera e seguridad e lugar, mientras e studiantenan ta bay, ah, mi ta bay, mi ta bay studia, ke, nan no ta worry ke otro aspectonan No, no, dje no, mesun, mesun hopi ke mayornan ta, no? Entonces, nos ta echt encurasha pa mayornan tambe bin y ya, naturalmente decanonan cu mester despues bay duna informacion na nan studiantenan despues, pa tambe bin haya tuma informacion di scolnan, pasobra e ora nan por, nan tin un miho guia, bo sa, pa por duna e studiantenan, yuda nan tuma e decision ora cu nan bin seca nan e ora. Ok, great. Y e Aruba College Fair ta 2 dia? E ta 2 dia. Nos ta habri porta, ja, durante aña nos a cambia eigenlijk e horario, pasobra nos ta haya feedback tambe, bo sa manera di scolnan cu ta bin Aruba y tambe di studiantenan cu tambe ta y nan ta nos ta kere cu e formato di 2 dia ta bon, pero nos a condensa e horario compara cu aña anterior y awor nos ta habri porta 12 or di merdia y e ta bay non-stop te cu 6 or di tardi. Anteriormente nos ta habri 8 or di mainta bay te 8 or di anochi, dus ta ta hopi largo. Mi ta kere representante cu na bin afo tambe nan ta ta keda keda hopi cansa. Si. Dus y nos ta haya cu e ora den e forma inana, bo sa, ta concentra e presencia di studiantenan, e bo por bisa e dinamismo tambe di representantenan cu ta duna nan informacion pa e ora pa nan beneficia di esey. Dus di 12 pa 5:36 tur 2 dia. Y mi kier stress esaki pasobra no ta prome biaha cu nos tin e fair, anto ban bisa cuarto pasa, ora nos ta breakdown e lugar, nos ta haya mayor cu ta yega Na cu ta su yega. dos. Oh no. Anto nos ta bisa, ja, sorry, te aki 2 aña atrobe. Bo sa, dus nos kier echt trata di informa tur studiantenan, no, ta 12 or, te cu 6 or, please bin y no yega manera un mei ora prome cu cos cera, pasobra ora bo no ta haya chance di papia cu tur e representantenan y mi sa cu hopi biaha studiantenan, ma mi sa tin algo den na mente, nan ta bisa, ja, mi ta bayendo Hulanda, ta Hulanda mi ta bay, mi no kier, bo sa, mi no tin no di busca informacion na Merca, ni na Canada, ni na Latinoamérica, pero nos ta conseha nan, aunke nan tin, ba misa, un meta caba den nan, of andersom, no, por ta nan ta dirigi di bay Canada of Merca of cualkier otro pais, pa nan toch wel busca informacion pasobra tin biaha na ultimo momento bo ta cambia di opinion. Bo sa, pasobra bo a haya informacion adicional, anto bo ta bisa, bo sa, no, toch mi no a spera di hasi tal programa, anto esaki ta bay hiba mi na tal carera mañan, anto e no ta echt pas cu mi. Dus e ora busca tur informacion na tur scolnan, pa e ora mañan bo por bisa, bo sa, no, e decision aki cu eigenlijk m'a spera di tuma, eigenlijk mi kier cambia. Mi ta corda cu m'a wak cierto universidad of instituto na scol of na college fair, anto ora ya caba bo tin informacion cu ta, bo sa, y ora bo ta yega mas lihe y bo tin e contact di representantenan cu bo por direct comunica cu nan y sigui bo conversacion y hasi por ta mas pregunta tambe. Si, corecto. No, asina mes. Y pa studiantenan cu nan mayornan cu lo kier atende, nan tin cu registra pa por bay e aki? Si, no, nos tin un registracion andando, nan ta gewoon bay na nos website arubacollegefair.com. Anto click riba e link cu ta bisa registration open y nan ta yena e formulario. Cada mi ta pidi pa nan hasi esaki mas lihe posibel. Nos tin un fondo e aña aki ta disponibel pa College Fair, caminda nos tin e posibilidad di duna 2000 studiante un entrada gratis. Entrada ta nos ta eigenlijk ta 5 florin y na porta 10 florin, pero pa 2000 esaki lo ta gratis pa esunnan first come, first serve. Nos ta duna preferencia si na studiantenan di examenklas. E esun di penultimo, anto pero ora tur e resto nan cu lo ta cu ta come in aanmerking e ora lo por haya nan segun nos ta trek af esun cu haya caba. Dus nos ta bisa tur hende registra mas lihe posibel y nan ta bay haya nan ta haya via mail un confirmacion y nan QR code pa entrada. Nice. Sí, esaki ta hopi importante. Mi ta kere pa boso tambe por spera cuanto hende mas o menos lo atende. Sina ki sigura cu tur cos ta flow manera mester ta. Ke ben no. Hopi great. Esaki ta bay tuma lugar dia 4 y 5 di november. E ta djabièrnè y djasabra y nos a haciele specificamente riba un dia di siman y riba un dia den weekend. Pa duna tambe tur persona cu ban bisa si nan tin un mayor cu ta traha djabièrnè y e ta liber djasabra of net andersom ta traha no ta traha den un dia di siman y weekend cu e mayor tambe por join nan. Y tambe nos sa cu tin varios scol ta bin na grupo tambe cu nan decanonan cu nan maestronan di scol cu e ora nan ta haña un guia adicional tambe y esey tambe ta hopi importante. Entonces nos ta hopi contento pa e cooperacion di e scolnan tambe, si. Si, claro. No, hopi nice. Mi ke gradici bo cu bo a bin kinan duna nos e informacion valioso akinan y tambe alabes duna bo oportunidad pa asina ki invita tur hende pa registra y show up. Si, sigur cu si. Y no lubida cu no solamente ta institutonan, pero tambe nos tin companianan ta duna informacion y nos tin un sala di presentacion caminda nos ta bay duna informacion adicional tambe di diferente topico, vooral concerni cu educacion y tambe nan studie y entre otro prestamonan cu nan por haci. Pero por favor registra, bay na nos website arubacollegefair.com. Nos ta riba Facebook, nos ta riba Instagram y riba TikTok. Dus ora busca nos pa bo keda na al tanto y keda haña informacion con bo ta registra y tambe haña informacion cua ta tur e institutonan cu ta bay ta na Aruba pa duna bo informacion. Dus just get, na, nan ta bisa yega. Yega, correcto, asina mes.